Bekkunore juju, mo nangan olode Joya Prabha Chakma, mui Adik team-ot as a trainer ham gorongor Guwahati idu. Te ami olode, ama team-o olode Tismino authorized partner. Te ami goda North East-ot ami bottani mane supply guri di ai de, jani school-ot, college-ot, coaching center-ot. Te mui kuno tomare degem, e Tismin bottani hinikke gurine use goron. Te amar olode di type-or model age Tismin board. First model-lo olode Tismin X Star without camera aro mic age. Te second model-lo olode amar Tismin X Neo with 48 megapixel camera peba enejo tumi. Jani en camera gan. Enik guri pej ebagoi mane clear vision gurinei. Classroom-ot o mane je video degele tumi dole dale eni sei pariba. Next age amar iyot ei deri mic age, indi guri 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 point sei paror obel tumi, siyen olode mic-kun. Te iyot aro tumi 40 watt speaker-o peba se loge. Te ei bottani amar olode aro EDLA certified age. Mane tumi hono ekkan apps judi download guribar oi lagede oi, Google Play Store-ottun jene download guri pariba. Te iyot tumi aro hi honne, RAM pebade iyot 8 GB RAM age tomar. Te aro ROM pebade iyot 256 GB ROM age, mane available storage age. Te iyot length-an tumi pebade olode 75 inches, amar three size mane iye length age. Ekkan olode amar 65 inches age, 75 inches age, aro ekkan olode 86 inches age. Te mui ekko tomare degem, features ani hinikke gurine tumi use guriba. First-e tumi white board-anot click guriba, hinikke gurine ekdom easy, mane mobile phone-o dokke ai de. Te se poredi tumi ekko profile create guri peba, add profile. Te iyot profile-o add guribar ole phone number bo loi create guri pariba. Second option age tomar iyot email ID loiyo create guri pariba. Te aro ekkan option age tumi QR code-to loiyo pariba. Te QR code-to loi hinik guri pariba tumi? Siyot tumi sobse pehle hi guri heba, mobile-ot akkol Tismin apps-o download guri peba. Te apps-o download guri ai tumi sene jo nijor account create guri heba. Te create guri ai te tumi QR code-to scan gurinei enejo create guri pariba. Jani iyot mui iye bo ekko create gurim mui. 94. Jani, bekkun, ha. Jani ibe mo profile-o Joya gurinei age, profile-o create guri ai, enejo click guriba de ai de. Te create guri ai tumi hinikke gurinei classroom create guriba, senotte tumi ekko create classroom guriba. Te enejo tumi classroom-o nangan aro subject-o nangan click gurinei create guri pariba. Se poredi enikke gurinei mane classroom ejebakkoi. Jani ibe mo class-o, class 1 English age. Te ei page-ot mane ekko tumi jiyen mone hoi gurogunore sige pariba de ai de. Jani ibe mo profile-o Joya gurinei age. Te iyot third option-ot agede your whiteboard age. Ei whiteboard iyot gele malen tumi hi obo, enejo previous iyeni jini tumi poreba, notes ani sini pei jebagoi. Te iyot aro unlimited cloud storage peba, aro auto save obo, mane save gora no puribo, gai gai save oi jebogoi. Te tomar iyottun lagile iyottun ani unayo aro tumi eneju gurogunore aro ri gurine sige pariba de aile. Next agede iyot your classroom, fourth option an. Eneju click gurile hi obo, tumi aro nuo judi subject ba class lage seneju jene je tumi aro nuo gurinei create guri pariba, dusra class loi pariba de ai gurogunotte. Next option agede eneju new anot, judi new anot click gorode oi tumi aro nuo page ot jei pariba. Te second an agede import, honokkan tumi mane document import guribar oi, eneju import guri pariba. Configuration option o age, eneju pen configuration, change language, NFC configuration o age. E bottano loge mane tumi pachan NFC card o peba, se card tani diyo tumi profile lo login guri pariba de aile. Next yo share option o age. E share option ottun olode tumi honokkan judi iye jema share guribar oi gurogunore tumi iyottun share guri pariba. email ID loi pariba, QR code loi pariba, te WhatsApp odiyo tumi pariba. Mane honokkon mane gurogune judi absent oide oi, tarare aro nuo gurinei share guri pariba. Next WhatsApp option o age, ene jujeniyo tumi nuo gurinei iyottuno share guri pariba. Te iyot end class o age, tumi judi class o end guribar oide oi, eneju end class dinei class o end guri pariba de ai de. Publishing whiteboard. Te ekkuno eneju mui tomare degem ei picture ano de record option. Tumi judi class o record guribar oide oi, tumi siyot record o guri pariba. Te aro se poredi record guri gurai tumi gorot boide seyo pariba, aro gurogunoreyo share guri pariba. Next side eneju theme option o age. Iyottun tumi template ani change guri pariba, janye nikko gurinei change guri pariba de ai de. World map o age eneju. Enikko gurinei world map o tumi di pariba. Te siyottun tumi judi spotlight toi mane iye gurogunore degeba so, se spotlight toyo use guri pariba. Enikko gurinei tumi gurogunore mane dege pariba de ai de. Next aro background option o age, tumi judi background change guribar oide oi, iyottun background aniyo change guri pariba. Te aro add new age, iyottun judi tomar posonor je color an lage, se color ano use guri pariba. Te upload image age, judi tumi honokkan photo upload guribar oi, siniyo tumi upload guri pariba. Te iyot right anot o bahut option age. First iyan agede pen. Pen-ottun tumi ligi pariba. Highlighter age, highlight o guri pariba. Two size age, two side text AI o age, shape AI o age. Te ini bekkani use guri pariba, janye mui text AI an dege sang. Enik guri mane tumi change guri pariba de ai de, legani aro improve guri pariba. Next aide iyot shape AI o age, mane honokkan judi tumi shape banode oi, sini perfect shape mane tomare dibo. Janye iyot ekkan mui shape banene degang. Enik gurinei mane tumi shape AI odi change guri pariba, especially math teacher une ini use guri pariba, taratte dorkar. Te aro iyot doodle option age, doodle option. Janye mui iyot ikko jema banelung. Te enik gurinei tumi pei jebagoi, aro siyot AI image o peba. Enikke gurinei tumi gurogunore dege pariba de ai. Te iyot text option o age. Iyot tumi honokkan text mane ligi pariba de ai de. Type gurinei ligi pariba. Next side iyot erase option, tumi manually uni erase guri pariba, aro ekko iye do tumi clear guri pariba. Senotte tumi slide to clear all diba de ai. Next side amar iyot shape option 2D age, 3D age. Te 2D o tumi di pariba, especially je maths teacher une use guri pariba, janye ekko mui dege sang. Enikke gurinei tumi dege pariba. Next aro amar aide iyot 3D o age, 3D o shape, jemma tumi eneju banene gurogunore dol gurinei dege pariba. Te iyot tumi aro length aro angles aniyo dege pariba, janye enikke gurinei banene dege pariba. Arokkan option age eneju fill shape, siyeno gurogunore dol gurinei tumi dege pariba, janye ekkan mui degang, janye ibe box o ecche. Te iyen tumi rotate o guri pariba aro color o fill guri pariba, janye yellow, blue, enikke gurinei mane color use guri pariba de ai de. Enikke gurinei. Next agede iyot insert option, iyot o bahut option age, PDF age, images age, videos age, PPT age, clipboard age, ini bekkani tumi use guri pariba de ai de. PDF ot file thoi pariba, image thoi pariba, videos thoi pariba. Next agede iyot geometry. Iyottuno tumi use guri pariba, jani ekkan degang mui, jani compass an. Eneju click guriba akkol, enekke gurinei guriba, te holomot click gurinei enekke gurinei banei pariba. Te iyottun click gurile iyen jebogoi, enekke guri gurogunore dol gurinei dege pariba de ai. Next table option o age, tumi ei table aniyo use guri pariba, especially junior class ot duri 1 tun ligibar so ba oini 1 un ligibar so, iyottun anni gurinei select guriba. Te enekke guri ejebo. Te iyen dangor sigon o guri pariba. Te iyot ligiyo pariba. Janye 1, O, N, E. Enekke gurinei gurogunore liginei dege pariba. Next agede iyot flow chart, iyeno use guri pariba. Arokkan agede model, 3D model o age, eneju enekke guri click guriba. Te enekke guri pei jebagoi dosra dosra subject ottun, janye biology age, geography age tomar, history o age. Janye mukko iyen degeba same. Enekke guri click guriba. Te enekke gurinei dol guri gurogunore mane practically dege pariba. Te judi honokkan tumi ligibar so eneju hi guriba, add to whiteboard age, seneju click gurinei indi aniba de akkol de. Enekke guri ani ai ligibar sele tumi iyot copy guriba, te eneju tumi liginei dege pariba gurogunore dol gurinei. Next option age undo, redo yo age, siyeniyo tumi use guri pariba. Te iyot arokkan agede important features, library, siyottuno tumi books un pei jebagoi, boi agon. Iyot boiyun tumi class 1 to class 12 song pei jebagoi, te subject uno dosra dosra subject ot pei jebagoi, janye CBSE peba, state board agon. Janye class 10 ot loyong mui English o. Enekke guri pei jebagoi, mane chapter wise, je chapter bo lage, se chapter bo tumi eneju ani pariba. Janye iyen mui loyong, first chapter bo enekke guri click guriba. Te click guri ai tumi enekke gurinei peba. Te indi option age aro 15 page age, tumi iyottun switch gurinei o yuri pariba. Te judi honokkan highlight guribar thai ba gurogunore degebar mone hoi, tumi hi guriba, akkol whiteboard ot neje heba. Te siyenotte tumi eneju click guriba, enekke guri ejebogoi. Te se poredi de tumi eneju gurogunore enekke gurinei dege pariba de ai dole. Te ero dineyo mone hole ligine pariba dege. Next iyot agede previous year question paper o pei jebagoi, siniyo tumi dege pariba. Periodic table o age. Te periodic table aniyo tumi highlight gurinei dege pariba, janye metals age, enekke gurinei gurogunore dege pariba dole dale. Aro iyot simulation option o age. Science, chemistry, related to maths bekkani mane pei jebagoi, janye mui ekkan degem iyottun. Se poredi eneju click guriba tumi. Te click guriye tumi pH level sei pariba. Janye water age iyot, strong acid, enik gurinei dege pariba. Weak acid, enik guri sei pariba. Te ini bekkani tumi gurogunore dole dale practically dege pariba. Light option o age, ini tumi test guri pariba. Janye water ole no julibo de light to. Te strong acid dile juli udibo anni gurinei. Graph-o age, graph-o iyeniyo tumi sei pariba, ekkan ekkan gurinei gurogunore dole dale sige pariba, aro bej dole bujibakke ai gurogune enik guri degele. Te ekko mui degem last-an olode iye AI-o age. Edu AI, siyottun honokkan topic judi tumi legode oi, siyeniyo tumi dole search guri pariba. Janye mui ekkan degang. Ligi lugai tumi hi guri heba, enejo select gora puribo. Enik gurinei select gurinei, te iyot search option age, search an di pariba. Janye mui iyot human body likkong, se bisoye neju ejiyegoi search gurinei. Aro se related topic aro tumi iyottun search guri pariba. Te iyot tomar judi images lagede oi se related, enik guri images-o pei jebagoi. Dosra dosra image agon, enekke gurinei tumi pei jebagoi. Te next option agede niju videos option-o age, enik guri videos-uno play guri pariba. Meet our friend Hat. Te enik guri practically tumi dole dale gurogunore degei pariba. Some of the major organs found. Te tumi judi se related gurinei hi honne jema homework dibar mone hoi, quiz competition guri dibar mone hoi, mane iyottun di pariba jani, iyot quiz an didong mui. Se related gurinei eneju tumi quiz competition o guri di pariba. Te iyot tumi hi guriba, akkol team select guri heba. Total five team song pariba, mui bana two team long ikkuno. Te iyot question up to 10 question tumi gurogunore di pariba. De. Se poredi start quiz diba. Te enik guri ejebogoi, question ani ecche, te iyottun tumi jibe mone hoi ani gurinei select gurinei next di di jeba. Te end quiz o iyot, end quiz poredi tumi hi guriba iyot, leader board tan sei pariba, hodok hodok point peyon. Janye team B bo 1 point peye, team A bo 0, 0. Te quiz report o age, eniyo tumi sei pariba, aro gurogunore share o guri pariba eni juttun. Switch option o age, tumi hi guriba, switch option oi right side odi je tools un agon sigun indi transfer guri pariba, enekke gurinei. Te board tani tumi hi honne use gorle aro bej mane classroom un attractive banei pariba, interactive guri pariba, colorful banei pariba, aro fun guri pariba. Te guroguniyo mane gom lagibo de, aro dole bujibakke ai de. Te je je nahi interest thai mane ama board tani, te amare contact guri pariba, contact number bo mui toledi di dim, je mone hoi tara more contact guri pariba. Te ittur hone mui ses gorongor, juju bekkunore.